Espiritu. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang totoo, linalang King banwat yato. At kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, kigliya lalang ni Banal Espiritu, mi baitya kang Santa Mariang Birhen, lina sa'yo lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mi kutkot. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinobliang mebye. Pepay tas sa banwa, makaluklukwanan Diyos, sigpang mayupayang tuto. Ibat ka rin, magbalik yan naman keti, bad mo kum ka ring mabiyem pong mga mate. Sasalpantaya ako, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding sablang santos, king pangapatawad ring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king biela nanggo. Amen. Igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, mi pamentuan ng loob mo, kete sulip antibanwa. Ingkakanan mi, King Aldo, ibiyam mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampon, ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Anti mo yung pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y Saul, kintokso, nunay kapos mo kami, King Marok. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananggo. King misteryos ng tula, ing mimunang misteryo, ing pamamalita ng Anghel Gabriel, king nuan o Virhen Maria. Igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, may pamentuan ng loob mo, kete sulip antibanwa. Ingkakanan mi, King Aldo, ibiyam mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampon, ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Antimoing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y Saul, kintokso, nunay kapos mo kami, King Marok. Amen. Papa Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, ingkinuwa ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen.
Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at ko. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at ko. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at ko. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at ko. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoyang sadyarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kaya king apin ng impyerno, at idalayo po sana Ligayo, banwaring sa belang kalado, lalong-lalo na rin nangailangan king kaya kang pakalulo. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning nuan na Virhen Maria kang Elizabeth. Ibami at syuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami, ing kayarian mo, may pamintuan ing lob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyan mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ay patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, emo kaya paisaol ken tokso na naikabos mo kami king Marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko, nuan ko karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoo at ko,
Nuwan ko karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, niyaniyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, niyan kapilan man manggaman king alananggaw. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kaya king apining impyerno, idala mo sa puligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulong. Ing katlong misteryo ning tula, ing pangabait ning Ginoong Jesucristo, King Nuan o Virhen Maria. Ikpami at yu kabanwa, misamban ning lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingkahanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon, ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ko. Anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y Saul kin tukso, nunay kabos mo kami, king Marok. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapa Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwat siya kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining imperno, idalayo sa puligay banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulo. Ing kapata misteryo ning tula, ing pangadaw ning Ginoong Jesucristo king templo. Ibpami at syuka banwa, misamban ning lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, may pamintuan ing lob mo, kaya tisulip, antibanwa.
Inka kanan mi king aldo, ibiyemo kaya kami king aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaul king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasya, ingino at ko. Nuwan ko haring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Iyesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nganiyat king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kaya king apinimpirno, idala mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mga ilangan king kaya kang pakalolo. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangawala ampong pangayakit ng pasibayo ning Ginong Hesukristo. Igpami at yung kabanwa, misamba ng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lugmo, kaya tesulip antibanwa. Inka kanan mi, king aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Anti mo yung pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisawal kin tukso, nunay kapos mo kami, king marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwa tsukeko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwa tsukeko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyo, ing ginuwa tsukeko,
Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babo Maria, mipno ka king grasyo, inginu at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa jaring ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apin ng impyerno. Idalayo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kekang pakalolo. Baporina, dumapamakalulo, biyempo niyo mo, mga panaligan mi. Baporina, ikangausan mi, ikeng pepalakuan anak ng Evo, ikang pangis nawanan ming malalam, daralong king makatatangis, keniking karinaning luwa, nga manawari, patulanan mi, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulo, ang ponong mapupos na, yung pangalako mi kete sulip, ipakit me kaya kami, Jesus, abungan ng masampat ng tiyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming apay tuliran at nabangnan impengako ng Heso Kristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patnimbugtong mga anak, king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blasting biela nanggo. Daptan mo sapo, king Paulin ng pamigaga na kami, karing misteryo ng kasantusan-tusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ng kalamnando, at layan ming akamtan ng pangakuro, king uli na namang Heso Kristong ginumi, yanasa. King lagyo ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Talakad tampo. King lagyon ng ipampo ning anak, kumpo ning banalaya Espiritu. Amen. Kapatad, makatipon tangin ni kaniting kaorasan, banmawos king kaya katamong patulunan, ingnuan apostol ning Ginu, Santiago akya katamong patulunan, king kayang pamamilatan, idawon talang yan ni king Ginong Diyos, ding kaya katamong sarili,
at din kaya katamong kapagnasan. Ginuming Kristo, Diyos, ampuang taong tuto, makirapat manggang men at bus kaya kami, sisyan mi mga pangkalukutan, ing tutong masakit king lubmi, ing sablang marok at depat mi. Uling ikan Diyos ming lakwas kaluguran, mga palulo kami king sablang nano. Inyapin tatanto kaming matibe, enamiya yuman paluwas mangga makisala kaya ka. Nung saupan mo kami, king malagrasya mo, ang ponglisyan ming irayo, ing sablang makauli, king pami kasalami. Tatanto na keng mga magkumpisal, ang pong tutuntunan mi, ing utos at parusa, abungan na ning kasalanan at depat mi. Ibat king aldonge ni, iwad ming patuwad kaya ka, layo naman maniwala kaming masakit, king emo kami sa lasan, patawuran, ulining pamilasat, pangamate mo king Kristo, King Cruz, Amen. Pamuklat dadalit, o Santiagong tutong mayubo, Balen Betis, lusok manlualo, karing buangis asalang mo, lobos pin ing tagumpay mo. King Biamit kamatayan, ikang aligan, ikang puntalan, ikang tukod kekeng sandalan, ikaying tala akekeng tukyan. Antining ipakang malam, talakalunos aligan, ibat kayang banwang katasan, lawan muket balikdan. Panalangin a pamuklat. Diyos sa ginumi, alanganggang impakalulumi, nunemo po king kasaupan mo, alakeng arapat nanuman, at ala namang kaulan ang masanting indapat mi. Banting upaya ni ting nobena, apag nasan ming daptan, makaibiyali gaya keka at king kaluguran mong apostol, at king keka ming patulunan. Anong kanino mi, pikakautangan ikasalpantayanan, at ing paman niyang bakeka, mo sa papansingan, ing kalugod-lugod aginu, ing beyatan ing kaya kaming pamikasala, ang eni, sisisyan mi namang mataktak, at kimit mong kababanlog, ipatuwad mo kaya kami ginu, ing hanggang kasalanan mi, adwan miti, alang-alang, king luwa, ng kalugod-lugod, ning malinis mingindu, at alang-ala, king martiryon dikilan na, ning patulunan ming apostol Santiago, layon a panguntuliran misana, ing sambanda katpuryan kambena, king ligayang alang kapupusan, karimbanwa. Amen. Panalangin king Aldo. O binang tapat, a disipulin ng dibinong maestrong Yesus, abiryan ng piniling metong karelang, mumuna ng asyas ning kayang banal a iglesia, o ipa at pintakasi ning binyagan, bipangaralan kasa karing sablang karinan, misaplala kasana karing maldang tao, antimong bantog dang patulunan, matula kami kekang patulunan, king nuwalaman karing keting yato, ding kekang deboto. Ayanda ka at parating pagdulapan, pag-ama mo, mingaduan, pagkamalan mo kami, itak mo man king pangang tuliran, ning tinggap ding pabaling mong deboto. Palsintanda ka, kagum dareting kaya kang talasuyo, gagalang da ka, mga pagnasan ming ibulalag king mabilog ayato, ing mayubo mong kalam, at ing maligaya mong lagyo, king kaya kang sao, patibayan mo sana ing lubmi, malugod ming patulunan, king nuwan akasalpantayanan at takot king Diyos. At king pakiabutan mo sa king mayupayang ginong Diyos, ing pagkalub na kaya ka, ing kalam aadwan mi, king kaya kang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keka, at makayakap ka rin kaladwa met katuan. Amen. Hindi ta kapenandit at nung katahimikan, kaya katamo lang adwan ding sarili tamong kapagnasan. Luklok tamo po at migunam kingamano ning Gino. Amamasa iba't king ebanghelyo agpangkang San Lucas. Inyang mibalik kay Jesus sa lubungan dering tutong dakalataw, pablasa nga tilungan ka rin maninaya kayo. Ngeni atin namang dinatang metong ataong milagyuan Jairo. Iti metong yung opisyal ning sinagoga.
Sini Claudia harapan ng Jesus at may kasabi ang mayop, kayo, ing muntaya sa aking balena, ulingatin niyang kabubugtungan na anak kababayi, hanggang 12 banwayedad at iti maghingalune. Ding taong migugumguman tutuki kang Jesus, halos salalang piyas patan kabangdalan. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, dinatang niya ing metong lalaking ibat king balening opisyal. Metene po ing anak yu, nga anak kang Jairo. Eyune po pangabalanan pa ing maestro. Dapat dimdam ng Jesus iti, inya nga nang sinabi kang Jairo. Eka migagana ka, basta manalig ka, ating anak mo, eya numano balang. Inyang miras neking bale, alayang pepain tulutan linub kaya bena, nunemoy Pedro, Iwan at Santiago, ang ponding pengari na ning anak. Ding sablang at syukarin man nagulele langan at panang isandaneing mete, dapat nga nang sinabing Jesus, e kayo manangis, eneman mete ing anak, matutudyamu. Dapat ila kelyande, uling balurang metene. Dapat Jesus telane gamat ing anak at nga nang minaus. Anak, mibangon ka. Ating espiritu ning anak migbalik, at mibangon niya kanita mo rin. Kay ba't sinabi na karela, king dinandeng apanganay ng anak. May nga pamulalala rin pengari, dapat penabili na karela, king era panyabian kenu paman ing mepalyari. King dita kapenandit, nung katahimikan tamong migunam, king amano ning Gino. Panalangin. O mapalad daw apostol, ulining ganap mong kapasalamatan, karing kalam apik kalub na kaya kaning mayupayang Jesus, pengayin tuliran ng maging saksi ka, king makapagmulalang pangasubli ng mebye, ning anak ng Jairo. Ipaniga pumipu kaya ka, uliniting pakamalap, depat na kaya kaning mayupayang Jesus, iarap mo sapo king ginuding kalulong kaladwami, amekad mete na king kasalanan, o nung alikaya, makalunos ng tuto king kainandat kayayatan, ulining katamlayan alub king mayap. King uli na mo naman ning alang kapupusan a pakalulo ning Dios, biyaya na la din kay kaming pusot kaisipan, king kayang malagrasya, alalaya nalat pagkalaman metong abayong sikanan, banketa king paintungol, suyuan miyang laus king puso. Daptan mo sa iti kaluguran ming patulunan, karetang alang palad a pakalulong makababad king kasalanan a maragul. Payampun mesa king mal ng pakalulo ning Dios ing balayan mi, ban mamulaklak yakeya ing matibe kasalpantayanan at lugod karing kaparang tao. Ake kang penaral, kanita mo rin ding kaladwami, iyang ipangisnawarang parati at mabielang miras arapaning Gino karin banwa. Amen. Pamiparangal kang Santiago, talakad tamo po. Onuan na Santiago, mipnong kaligayon, king Espanya at niting Betis balayan, king bet kamatayan, ikapung aligan, malunos mantabe kekeng patulunan. Tulid at lampa, ning kekan tetagan, keka panuwala na, ganap at tepangan, king bamong arapat Espanya yanangan, maging kayaran at ning kasalpantayanan. King banang ablasan ing pagalmot puyat, ibat Jerusalem mekoyang linakad, Emperatriz banwa indung lusok wagas, banakang dalawan Espanya ya miras. Kay ba't nanining dakal apanga bantog mo, ikaning minuna kareng kayabe mo, apostol mirawan, lubos king buntok mo, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning biyami ing kekeng amasdan, balayan ming Betis kekayang lingapan, kaniti ng balen sariling dangalan, ing binyemo keyo bokasyon lang dakal. Ligaya king igpa, kang Jesus mo naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king biyet kamatayan, ikapung aligan, malunos mantabe, kekang patulunan. Responsorio. Onuan na Santiago, may ngayon tulid kang mayawos santing apostol ning Gino. Nuan ka, o apostol, ulingi kang minunang diling minaldok king kalis ning Gino.
Onuan na Santiago, mengan tulid kang meyaws ating apostol ning Gino, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Gino. Ikang kaya kaming ausan, pakamalan ming patulunan, inyas at ngeni parang alanda ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Gino. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Onuan na Santiago, mengan tulid king meyaws anting apostol ning Gino, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Gino. Ipanalangin mo kami, Onuan na Santiago. Bami nga pangintuliran na bangnan ning pengako ng Heso Kristong Ginumi. Manalangin tamo. O Diyos, ulining pakalulo mo, biniyemeng talapamilatan ing na apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nunena pati patinakeni king Betis, ing balen ning Santa, king kayang pamanyapon at pamamilatan, iligtas mo kaya sana, king sablang kasiran, aumenan dumpa, ipaniga pumipuke ka, at uli na naman ing pamamilatan na, ipagkalob mo sa kaya kami, ingiyabot ming mabangnan, ing tunya katahimikan alang kapupusan, itinganadwan mi king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. King lagyo ng ipa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen.
parang babae. Nabalupin eh. Ikaw din na perfecto. May ulit dito. Gusto niyo nito? Nabalupin eh, Mark. Oo, tayo. No. Kaya pwede po mautang? Nano po ito? Or na pwede? At suna ko po betis. Kaya naman kung bukas sa dyan, pwede mo dito. Durian apalo? Para lang! Kaya nino? Minsan, Chako! Kung pari, share tong alwagi. Anyapin mayaw sa Betis, Pueblo Levitico, mga baldugan balen na ring pari. Uli ni King Lugal Tabo, marahal lang ninang uki kayo sa ning Diyos. Bilang merong karing mamastul, karing kayang tuko. Iti, merong yaw karing nakal, apag naragwenting kaya katamo balen. Kung nepin na panataman tamo, kingkayang Russia, pamilatan na rin yung tao, tinubod na kingkayang kawan. FYI, balo yung mana iton na kayo pangihinan at tukong petis, king meg-edit king mag-translate, king Tagalog version ni Mia Crucis, king Kapampangan. Mga niyan po naman, king minunang Pilipinong doktor ng teolohiya, metong yan naman tanyag na pedisenyo. Amin ni Dr. Don Manuel Francisco Camille, ang ayari king UST Iquame, alyari niya naman kilala rin niya banggit. Pero tunay, ang kinabagay siya ng pari. Kabilan kareting kabarian ng ilalataw, iamong amo, ang naging obispo, at medalagang presidente na ng CBSP. Iamong Fernie, ang naging bilang father tiktokerist. At imurin kay Among Daniel, Among Erwin, Among King, Among Damson, Among Rocky, Iamong Betty, na minamong dinala ng buwang. At di nga naman kung sino yung nagsusuyo king kawan. Sa Lilian, lahat na po king kawan Betis, nagbabalak sa biyaya ni Consigliere. Bantawag ito naman, king Agnes Tingin. Paano isang bala, kining bugasyon, alinagan, ketiking kenatano, yaring pumundan. Hiram naman tayo, ribati ng pari, King Betis, kasalukuyang susuyo king kawan Betis. Kanyan po naman, ipinapakita sa minilista ang ordinansyang pagpari. At sa pagpapalagay ng sulat sa Kapistulo ng mga Korinto, sinabi ng Panginoon sa mga Levitico, ano po sa salitang Biblia. Levites assist of people in bringing their life and work into line with God's law and purposes. Kaya nga po, sabi ng mga sanat ng tao sa bayan ng Betis, ang bawat pamilya at bawat tahanan ay kapistahan daw po ng mga pare. Literal, maraming nagpare. Para ngayong panahon na ito, medyo nabawasan po. Siguro, dala ng modernong panahon o nawalan na po ng
panawagan mula sa Diyos. Kahit mahirap, ito ay magiging madali. Kaya inaanyayahan ko po ang mga kabataan sa bayan ng Belize. Kung kayo po ay mayroong naririnig na pagtawag mula sa Diyos sa lokasyon ng pagpapare, sana po kayo ay tumugon.
Bobet, Lenny and Miguel Carlen, Sian and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Jen Castro, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Friends Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rufina Bawage, Juanito and Melissa Jamie, Jasmine Zerano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, May Tony and Randy, CJ Pebrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marcial Mariano, Bailen, Cuenco and Serrano family, Ireneo Canlas, Consolacion David, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Avelina Salonga, Joseph, Alfred and Magel Salonga, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Almario Sicat family, Orlando Ocampo, Louie and Maricris Palad,
Jeff Bautista, Maria Teresa Garcia, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, John Steven and Kathleen Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Sotomango Castro, Sunglao, Magtoto family, Angel Roque, Raylan Madamba, Lucila Flores, Eli and Arvin Flores, Cristina Manalili, Nila Bulanadi, Basing and Baby Manlutak, Romeo and Roa Manlutak, Jose Roque, Thursday Grove, David family, James Kevin Nagayo, Francis and Marlene Nagayo, Narciso and Erlinda Vergara, Willie and Lorna Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Nixon and Michelle Vergara, Chato, Charles and Christine Gibone, Marvin and Leslie Serrano, Crystal and Christian Lee Serrano, Danilo and Arceli Zita, Dingkay na kaning parokya, Altar Servers, Media Grove, Jillian, Jericho, Kyrie, Christy, Archie, Lani, Frances, Bibern, Manuel, Kayanan, Ralph De Los Santos, Ervin, Mark Ivan, Clay and Maria Cristina Sanchez, Nino, Elaine, Franz, Nicole, Leora, Irene, Mitz Calma, Julian Yuzon, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Reben James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olandra, Michelle and Jasmine Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Dairit, Ocampo and Santiago family, Conrado Santiago, Emerson and Ken May David, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Erica Zamer David, Marco and Zion Manabat, Paraking Kebaitandi, Catherine Vitog, Para king makapasubaling kayadwanandi, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita, Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph, Emilu and Ethan, Tiki Ao Como, Mike, Melody, Gabriel and Micaela, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manara, Jesse and Cathy Rodriguez, Manlulu family, Eduardo and Rosario Gilas, Cheat and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simone Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dali Manlutak, Jay and Chi Carion, Abner Eugene Gozum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April, Anika Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinko, Lita Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Vito, Conrado Bisda, Rain Jasper Visda, James Benedict Layo, Betty Ong, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Bata, Minerva, Concepcion, Shermaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda,
Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Junsen Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Ruth and Rio Chris, Ian David, Jess and Melly Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Radel and Jinky Manyalak, Florentino and Melba Suva, Jade, Charm, MJ, Junjun, Ryan and Sharon Morales, J. and Crazy Dokut, Zenaida Romias, Eugene Garcia, Jocelyn Jeroso, Veronica De Leon, Claudia Camiling, Mercedes Alfonso, Teresa Alfonso, Rosie and Elmer Paras, Paring Paras, Rosie Yomul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Josephine and Joel Tamtangco, Rayan David, Efren and Emily Santiago, Macario and Encarnacion Pangilinan, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisaline Gatus, Sena Yvonne Lazatin, Aslag SJN, Con, Lian, Razel, David and Layog family, Paulen, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonard Andrew, Edcon, Alaika, Conchita, John Philip, Natividad, Jesusa, and Diosdado Natividad, Pamilya ng Apong Ading, Santos de los Santos, Teresa, Noemi, Sherwin de los Santos, Noni Kayanan, Jonah, Regina, Layan, Cyril, Lindsay, Dane, Yvette, Albert, Juan, Jomar, Ezekiel, John Paulo, Joan, Edgar, Ralph Malcolm David, Conrado Santiago Jr., Marshall Malig, John Paul Malig, Grace Canlas. Para king malagwang kapaldanandi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedita Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Inez Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchius Menezes, Lucia Flores, Engineer Fred Menez, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabong, Divina and Ignacia Evangelista, Jenna Ligat Bonton, Piping Between, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Ken Rosal, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Lenny Carrion, Epifania Lianco, Melchor and Reynalda David, Tess Banging, Nenreo and Joe Tantenco, Dorita Paguntualan, Severa Rivera, Benvenida Ocampo, Juan Cauleng, Raul Manyalak, Michael Benedict Parico, Eliza Romero, Edward Manluta, Lorenza Cami Sambat, Kay Musni, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Cayanan, Raquel Anadon, Marcelino Lagman, Mau David, Teresita Roque, Michelle Pauline Dairit,
Ligaya Dairin, Paul Castro, Ray, Sela and Rona Magtota, Emmy Sunglao, Clara Luna Roque, Mirna Roque, Evelyn Di Malanta, Ludivina Abalos, Alfredo Purisima, Angelita Dabu, Irene Usman, Maxis Vitug, Among Tony Dumawal, Tonet Orejas, Nene Gozum, Elena Lacson, Lutgarda, Gloria, Crystal Jade Rodriguez, Charmaine Rodriguez, Crisanto Baroman Jr. Para king kapayapan ding kaladuadi, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulina, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Redencio, Reynaldo, Renita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolyn, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Sr., Efren, Rodolfo, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Alfredo Sr., Adelaida, Feliciana, Macario, Marciano, Arnold, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benecio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serafin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Artie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben, Sr., Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Sr., Teresita, Rolando, Virgilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayay, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Pacencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catelina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lita, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Yeprosinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Jewel, Nenita, Orlando, Macario, Flora, Elfleda,
Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Clarita Almario, Domingo, Epifanio, Anacleta, Emmanuel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Josie, Aurea, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Alexander, Arnold, Angelo, Lizel, Felix, Melanio, Agustin, Linda, Felix, Virginia, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose Apolonia, Claudia, Lucina, Rosemary, Alexander, Marilu, Maria, Bartolome Sr. and Jr., Faustino Corazon, Joseph Noren, Roberto Sr., Pablo, Maria Luisa, Mariette, Elvira, Emil, Juana, Rufino, Carlos, Romeo, Relly, Emerson, Guillermo, Onofre, Rosario, Natividad, Isabel, Rosario, Christian, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Valencia, Erlinda, Segunda, Isidoro, Barbara, Alfredo, Arsenio, Enrique, Roel, Pablo, Josefina, Eric, Teresita, Julita, Rosa Ginto, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring Jr., Pascual, Catalina, Ricardo, Rodolfo, Lubiminda, Nestor, Ofelia, Elena, Pilo, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonio, Edgardo, Antonio, Imelda, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio, Edilberto, Amelia, Macaria, Teresita, Roberto, Marina, Hinco, Perlita, Jose, Fermina, Feliciano, Yolanda Suva, Federico, Melania, Daniel, Edwin, Tony, Jasper, Fausta, Maria Santos, Seferina, Bonifacio, Martiniano, Iluminada, Maxima, Presentacion, Alejandro, Edeltrudes, Elena, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Gregorio, Rosalinda, Rogelio, Sixto, Christy, Cornelia, Isabelita, Francisca, Ian, Christoph, Henry, Angelo, Gavin, Wayne, Sepa, Barbara, Rosalinda, Andres, Felicitas, Demesa, Rodolfo, Opelia, Faustino Sr., Juana, Segundina, Janet, Abelardo, Maren, Maring, Henry, Teresa, Ponciano, Josefa, Roman, Mario, Carlo Magno, Gonzalo, Teofila, Edilberto, J. Gabriel, Jose, Jesus, Corazon, Teresita, Felix, Domingo Castro, Crisanto, Baruman Sr., Felix, Virginia, Ricardo, Eddie, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, at Dante Kayanan, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na kareta ngala ng makagana kakarelo.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. My dear friends, on this third day of our novena, let us humbly thank the Lord for His love, for His unceasing, unending love and mercy for all of us. And in gratitude and in the humility of our hearts, we thank the Lord for His unfailing love for all of us. So that we may be worthy in offering this, our Holy Mass, let us first of all confess our sinfulness. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us give glory to God, our Father.
Let us pray. Lord, our God, show favor in your servants and mercifully increase the gifts of your grace, that made fervent in hope, faith, and charity, they may ever be watchful in keeping your commands. All this we ask through Christ our Lord. Amen. A reading from the book of the prophet Micah. Hear what the Lord says. Arise, present your plea before the mountains, and let the hills hear your voice. Hear, O mountains, the plea of the Lord. Pay attention, O foundations of the earth. For the Lord has a plea against his people, and he enters into trial with Israel. O my people, what have I done to you? Or how have I worried you? Answer me. For I brought you up from the land of Egypt, from the place of slavery. I released you, and I sent before you Moses, Aaron, and Miriam. With what shall I come before the Lord and bow before God Most High? Shall I come before him with burnt offerings, with calves a year old? Will the Lord be pleased with thousands of rams, with myriad streams of oil? Shall I give my firstborn for my crime, the fruit of my body for the sin of my soul? You have been told, O man, what is good, and what the Lord requires of you. Only to do the right, and to love goodness, and to walk humbly with your God. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. To the upright I will show the saving power of God. To the upright I will show the saving power of God. Gather my faithful ones before me, those who have made a covenant with my by sacrifice, and the heavens proclaim his justice. For God himself is the judge. Response, please. To the upright I will show the saving power of God. Not for your sacrifices do I rebuke you, for your burnt offerings are before me always. I take from your house and no bullock, no goats out of your fold. Response. To the upright I will show the saving power of God. Why do you recite my statutes and profess my covenant with your mouth, though you hate discipline and cast my word behind you? Response. To the upright I will show the saving power of God. When you do these things, shall I be deaf to it? Or do you think that I am like yourself? I will correct you by drawing them up before your eyes. He that offers praise as a sacrifice glorifies me, and to him that goes the right way, I will show the salvation of God. Response, please. To the upright I will show the saving power of God. If today you hear his voice,
Harden not your hearts. Inginu manatiliya kekayungan, At keka antimorin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Kanita, ding mapilan a eskriba, at ding mapilan a pariseo, ngarang migsalita, Maestro, pakitanan niyo kepong metong atanda o mala. Dapat nga nang mekibat Jesus, karokda at kailandang Diyos, akatawan ding tao ning kasalukuyan a panahon. Adwanan niyo kung metong amala, ala. Ing bukod mong mala at tanda, adwanan niyo kung metong amala, ala. Ing bukod mong mala amiyabiyeke kayo, yaing mala ng propeta Jonas. Nung makananong i Jonas, may natili ang atlungaldo at atlumbengi king dungos ni ngasan abalyena. Makanya naman manatiling atlungaldo, ampon atlumbengi, ing anak ning tao, king lalam ning gabon. Kingaldo ning pamanukom talakad laring tao Nineve at pamarsalanan da kayo. Uring ila pepainggulot la karing karelang kasalanan anyang dimdam deng menaral i Jonas. Sasabihan ko kaya kayo, kaya tipa may git pa kang Jonas ingatsu malak kaya kayo. Kingaldo ning pamanukom ing reynang ibat king mauli talakadya at pamarsalanan na kayo. Uling miglakbeya alus ibat king kasusumangid ning yato, bayang makirandam king kabiasnan ng Solomon. Sasabihan ko kay kayo, keti ating metong amas may kit pa kang Solomon. Kapatad, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap bengi po kekayungan. Kumusta ko po? Mayap po naman po. Paboren niyo pong maski ngeni mong katlungaldo ning kakatamong novena, magkapampangan tamo po. Pasensya na ko po, ako mo ing magmisa ngening katlungaldo. Eya obispo, eya monsignor, pero cardinal naman po. Cardinal Santos. Buri ko po sana obispo lang ding magmisa, pong special ang pari, kalupadareng milabas sa Duangaldo, special pong pari rempe pagmisanta mo. Ining katlungaldo, kinumbiran kaya po ing kaklasiko, ining obispo kaya ni Bataan, o ning may paintagon po, i-Bishop Stud, at suya Roma, ngini kasalukuyan. So, kay ba't bukas po, ubisbunongan po ang gaking fiesta tamo, ring magmisa para kiyakatam. So bukas na kayo mo po bumawi. Yeah. Siguro po talagang para ka na kuya, ing Aldong 80. Kasi ing ebanghelyo tamo po, iba't yakang San Mateo. Ring taong kasabi na ning Ginoo, mantun lang mala, mantun lang tanda, mantun lang milagro, mantun lang patutu, bayo lang maniwala kang Jesus. Bakit ka pang patutu nga ra? Bayo kay maniwala kaya ka. Na sinabi na ni Ginoo, karokdang tao, deng taong arene, uling manintun lang patutu. Minsan natin ko pong banong kwento,
nga naning lalaki kening girlfriend na, nung talagang kaluguran mo ko, tuki ka kanako keng lugaray ni. Nga na. Nung talagang kaluguran mo ko, tuki ka kanako. Minisip yung babae at may kibatya. Nung talagang kaluguran mo ko nga na, mo ko agkat king makanyan a lugar. At may kawa nila. Tanda ba yung talagang pruweba na nung patutu na kailangan tamo? Itamuan po, manuntang patutu. Manuntang tanda king apong gino. Guritan nga pong gino sabyan na kaya katamong masala. Gusto ba yung gagawan tamo? At ko ba kayang gusto lugar? Gusto ba yung pinili ko? At ko ba kayang karapat dapat na lugar? Gino, sabihan mo ka na ako, bakit kang tanda, gino, na gusto yung gagawan ko? Manintun parating tanda, ibat king gino. At tandanan ko po anyang ma-ordain ko 36 years ago. Makarinig ang among siya. Halos sa anak ko na po among siya 36 years ago. Bayo ko po ma-ordain, i-ordain ko po March 1, 1986. Kalakol ako ng Marcos, Canita. Linuklo ko po Cathedral San Fernando. Nga po may nalangin king apong Ginoo. Ginoo nga ko, di na nyo ko pong tanda na ini talaga yung buri mo para kanako. Hanggang pong last minute, manay ko, Ginoo nga na, bakit kang sign? Gawa kang milagro, palto kang tanda, na gusto yung gagawan ko, gusto yung decision ko, na para keni ko talaga, na iniing buri mo para kanako. Dintang po yung oras ng ordinasyon, alas 8 ng abak, manaya ko pang tanda. Sabi ko, Ginoo naman, please, malapit na. Kaya lala ng urangan nini, bakit kang tanda nga kung hanggang metong yang rosas, mananabu iba't banwa. Hanggang metong yang marimlang hangin, biglang labol ka na ako. Hanggang metong yang matuwang-matuwang kakalugor na biglang linto, iba't king Mario. Bakit kang tanda? Ginoo, manaya ko, banay ko. Nag-prosesyon na kami, lawe-lawe ko kayong paligid, ala pa rin tanda. Uy, na Ginoo nga ako. Naintanda mo. Nung manalbi ako pong ordinasyon, ating party ka rin, sakab kami, kaya ba't magkantala ring koro, o sandungan ringgang santo, para kining ma-ordain. So, sinakab ko po, at time-team menalangin, manaya, manyawad, metong atanda, iba't kay nga pong Ginoo nga ako, please nga ako. Bakit kang tanda? Na ining buri mo para ka na ako. Na gusto yung pinili ko ngayon. Na ining pa magpari, talagang para ka na ako. Pero, heaven was silent. Kabira-bira po, balamutin kong dimdam boses. Malating boses, nga na ako. Ay, nuko, Raul, hanggang ini, manintun kang tanda. Karakal ko na binyet, tanda ke ko. Milabas ka kim pamag-aral mong masalese, may babagsak hanggang matudtud ka. Milabas ka keng matrikula mo, hanggang pagpalimos na ka rin pengari mo, kalugaran na ka rin familia mo. Milabas kang miras ka keng ordinasyon, alang makayang problema. Deta rin dakal kong tanda na keka. Kaya ba't ka na pong tinuglang ng Diyos? Ngeni, akong manyad tanda keka. Maskin nanong malyari, mo kulakwan king pamagpari mo. May baligtad po yung sitwasyon. Akong manyad tanda king apong Ginoo, bandang tauli, ing Diyos, yang manayang tanda, iba't kanako. Manibat po kanita that anibersaryo ko, 36 years na ako ngayon. Simple mo yung pangadi ko kay nga pong Ginoo nga ako. Ginoo, kaya po balo nung alidan na akong tanda, kaya nung po yung sasabi ko, panikwanan ko po. Panikwanan kong maging tapat, kaya ka. At ka pa naman likwan, iba magpari at syuko pa. Bali po niyang
Anya may diagnose kong 4 uyat kayong puso, barado. At kailangan kong ma-opera. Hanggang ini ako katanggap. Nya, siguro magtaka kayo, that misa magkikyak, mga pakyak ko. Huling hamunan kayo nga pong Ginoo. O ba't makanining milyari? Balo ko masalese ako, balo ko masikan ko, o ba't bigla makanyan, o ba't ako balo. Ang ganyang sinabi na po ng doktor ko, po ay wali ko na metong nurse. Na, no ka mong rawa na, kaswerte mo na nga na. Maswelo ko ay nakakabudmi bulang nga na. Maswelo ko ay nakakabudmete nga na. Kaluguran na ka pa ng Diyos. Dini na nakapang chance para magsadya, para mamiling operasyon, para magpainawa. Kaluwat na nagsasabihan kaya kaninga pong Ginoo. Oneng eka makirandam. Kaya po kailangan ng tanda, iba't king Diyos. Aldoldo po magsalita yung Diyos kaya katamo. Kapamilatan da rin familia tamo, itang marimlanang talang naggamat ng asawa mo, ing malambing dang kawul ding anak mo, kotang dinanda kang suporta, ampong inspirasyon ding kakaluguran, itang magguswelo ka kayang patak na ninguran, itang ikit mo na naman sinlaging aldo, daramdaman mo ring ayop, magganta ka ring tanaman, makapanagdal kang bunga ka ring tanaman. Deni po, simple lang tanda, iba't king Diyos. Simple lang amanong iba't king Diyos. Simpleng lingwahe na ng Diyos kaya katamo. At metong yamu ing amano ng Diyos kaya katamo, kaluguran da kayo. Kita mo po yung damdaman nyo kaya. Anyway, man damdaman, taksyapo mo ka pilang kasumisi, taksyapo mo na kang marine, taksyapo mo gawa naman, ano po? Ito mo yung amanong damdaman nyo kay ba't king apong Ginoo. Abi, kaluguran da ka. Pagsalita po yung Diyos kaya katamo aldoldo. Karing mga santing karanasan tamo, bubulong ya kanuing Diyos. Karing kasakitan ng pong kapagsubukan, masikanyang magsalita ing Diyos kaya katamo. Yamu rin sabyana, kaluguran da ka. At andanin kayo po yung metong akwento. Metong anak, minabuking mayalun ng pong mabilis ay ilog. Mamalo niya yung agos ng ilog. Anyang minabu yung anak, karo, alto lumbugya kayong agos ng ilog. Ay bug na yung mate, may bug na yung malumod. Anyang ating biglang lalaking linundag, kinawaya, sagipani ining anak. Anya nga sagip na ining anak, ining ima, nabalo makanano yung magpasalamat kay ining lalaki. Hanggang band ng tuli, itang anak mismo, linapit niya kay lalaki nga na, koy nga na, dakal po salamat. Nano pong abayid ko kaya kayo? Nano pong apakit ko kaya kayo? Nano pong tandang abya ko kaya kayo? Na para pasalamatan da kayo. Nga na ning tatang, pinya niya yung bubuking anak nga na, ining peka masanting at tanda, pwede mong ibiya ka na ako. Pakit mo, na karapat dapat kang linigtas king kamatayan. Pakit mo king biye mo, na karapat dapat kaping iligtas king kamatayan. Nung ayal benyo na po yung matuwa na yung pelikula ini, The Fiddler on the Roof. The Fiddler on the Roof. Kwento tayo po rin metong familia. Tauling eksena, din ng miyasawa, ilang may tagan bali. Reng anak da, may dalalaking kampo, may sinalbag noning ger. So rin ng miyasawa, matwa na lo. Anyang lepitanin ng lalaki ing babae nga na, sweetheart nga na, kaluguran mo ko pa? Nga ning babae, katuwata na, nanong pikutang-kutang mo. Mako na kakin! Nanong soban mo kung mag-obrak kayo, soban mo kung ano.
Parang lalaki. Hali nga na, buri ko mong abalo, nung kaluguran mo ko pa. Linawin ni lalaki, maniri ka mata. Muikit nga na, meron siyang nako kaya ka, uling dininda kang 5 anak. May mulubi kaya ko, pamipita ka pagluto da ka aldoldo, kaya ba't kukutang mo pa, nung kaluguran da ka? Bakokin! Kaya batanan ni lalaki, buri ko mudo kong damdaman, nung talagang kaluguran mo ko pa. At linawin na ning babae, tahimik, linawin na yung mata, mangilid-gilid yalwa, nga na, sweetheart nga na, in spite of everything, in spite of nanong milyari kempiyata, puso ko, kaluguran da ka pa. At may kawula, dening may asawa. Aga nakake po yung ginukukot na ni Pedro minsan na niya sinubliya mebe. Pedro nga na, kaluguran mo ko. Akali mo ng peki ba't na Pedro? Kinuha, ano yun? Bala mo, bakla ka. Anong karakalkukutan nga na. Paano mo ng kaluguran da ka? Alilili nga na. Tutuman na, kaluguran mo ko nga na. Kinuha na, balo mo yung ega na gana. Alihi nga na, 3 beses kita na kaluguran mo ko. Kaya tinok nang yung gino niya, sinabi ng Pedro, opo gino, balo yung sabla, balo yung kaluguran da ka. Kini pong bengi, kukot na ni nga pong gino ng palaguran na kayo. Kung manyad tanda, milagro ki nga pong gino, nung kaluguran na kayo. Pakiramdaman niya mo, yung ginong Diyos, magsalita kaya kayo. Ako, kaluguran da kayo. I love you dearly from the bottom of my heart. And I mean that. And the Lord means that. Believe it. Talan niya po ito. Talagang kaluguran na katamo ning apong Ginoo. At nanong tanda, inga niya duwa na kaya katamo, buklat niya po yung propeta Micah, yung lumang tipan. Nga na po ning propeta. At lung tanda mo, yung panayana ning Diyos kaya katamo. 3 things Yahweh ask of us. To love tenderly, to live fully, and to walk humbly with your God. Dahil mo ring asahanan ng Diyos kaya katamo. Ing lugod kang buong puso, ing mabibiyek kang mitmong kaganapan, at lumakad kang mitmong kababan, abe ning kekang Diyos. Amen. Some scribes and Pharisees sought from Jesus a sign from heaven to test him. Jesus refused to give them a sign except the sign of Jonah, which refers to his death and resurrection. Let us pray to see the signs of the Lord's victory at work in our lives. Lord, show us signs of your love. Lord, show us signs of your love. May we open our eyes to the wonders of God's creation that show that the Lord is mindful of us and cares for us, we pray. Lord, show us signs of your love. May we not put the Lord to the test by our demand that He answers our prayers in the way not He want it done, we pray. Lord, show us signs of your love. May we pray for the kind of love that does not exempt us from trials, but a love that will see us through trials, we pray. Lord, show us signs of your love. May believers see in Jesus' death and resurrection the sign of God's victory over the devil, over sin, and over death, we pray. Lord, show us signs of your love.
meet the sick whose sickness makes their life a heavy burden, have recourse to Jesus and find light in their darkest moments, and hope to soothe their distress, we pray. Lord, show us signs of your love. We pray for our birthday celebrants, Catherine Vitug, Lloyd Serrano, Milo Evangelista, Daniel Manlutak, Renz RJ, para po king kapasalamatan da ring Azap, ring anak ng Santiago Apostol, deng kakatamong kayanakan, deng ang altar servers, deng media group. At para po king kapaldananda rin Nene Gozum, Among Tony Dumawal, Tonet Orejas, Clara Luna Roque, Ino Soriano, at para king kaladuanang Enrique Aguilar. At para po karing minantabe kaniting kakatamong banalamisa, lalong-lalo na po ring mag-wedding anniversary, 25th wedding anniversary, iwili ampoy Vanessa Gozum. Para po karing intention tamot ding familia tamo, tahimik talangening idaon king Dios. Ronel. Lord our God, for those who believe a sign is not always necessary, may we hold onto your promise that everything will redound to our good because of your love for us. Amen. Amen. At sula po ri Willie ampoy Vanessa Gozum, deng mag 25th wedding anniversary. At sula po. Alalo? Okay, sige po. Happy anniversary na mo po karela. Mag-offer la? Okay, sige. Sige po. Oh
Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O God, who in the one perfect sacrifice brought to completion varied offerings of the law, accept, we pray, this sacrifice from your faithful people. This we ask through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For in goodness you created man, and when he was justly condemned, in mercy you redeemed him through Christ our Lord. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. Tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka, deting tinapi ang pong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala rin kayong kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinuwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyening kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubo para kaya kayo at para ka ring sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako.
Gaganakan tayo pong ining Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo metea, y Cristo me viea, y Cristo datang, ya paking kawakasan ning panahon. Datang ya paking kawakasan ning panahon. Datang ya paking kawakasan ning kawakasan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ning kang anak. Ginoo, alakang kakalinwan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, Father Gian, kaya kaming kasaw, at ding kaya kaming makatwa, ading kaya kaming miyang ubye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, ading sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapuryan, puwat ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenet kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngani po anting metong familia, habi-habi tamong mipapanalangin king Dios, karing manong likwana kaya katamo ning Ginoo. Itangan po, Ibami acubanwa, misamban yaing lagyu mo. Datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo. Keti sulip antipanwa, mi pamintuan yaing loob mo. Kakanan mi King Aldo, biemu ke kami King Aldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ning salami ke antiing pamamatakan ing aremi kasalan kami emuke paisawuni tusununi kamus ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong pagkalubing.
Kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulo. Para di kaming mikabos king kasalanan at militas king sablang kaligaligan. Kambe ng Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, maggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, pabiyak ko kaya kayo. E mo sa babalik na din kaya kaming kasalanan, nung nilawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng ginuman at sa nakapilan man kaya kayungan. At kekaan timori. Malugod tayo pong ibiyangan ing kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Kapayapan po. Peace be with you. Kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan na ning yato, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ek matampan tanggap keka, dapot yag kasngay nga mano mo, kumayap na ako.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ang pong nagmisa natin, lahat ay kilala natin. Siya po ay sobrang magaling lang, hindi sa paghumilya, kundi sa pagbubog ng isang tao. Binigay po niya kami ng tiwala para mamuno ngayong piyesta. Ewan ko kung masaya pa na to. Napakasipag po niya. Isang dedicated priest. Kaya dito sa parokya natin, nadatna ng isang mabigat na karamdaman. Pero lagi tayong humihingi sa kanya ng dasal. Siguro naman ngayon, siya ang hihingi ng dasal para sa kanyang magamot ang kanyang karamdaman. Among, we will pray unceasingly for your recovery. Balo mi po yapon Tiago, Imbirhen Maria, ang po nga pong Ginoo. Alina kay po paboren. Diyan tayo pong meto nga taimtim, palakpakan ng pontahimik kapamanalaing kem puso, Father Raul de los Santos, hindi katamong Kura Paroko, more known as Father Bayong or Among Rao. Salamat po among kem pamanantabe yu, bistaman ng karamdaman yu mabayat. Pasalamatan mila din po pala ding mig-alay sa ikatlong araw ng ating nobenaryo. Ito po yung mga kabataan na mas kilala bilang ASAP, Apostol Santiago. Ito yung mga kabataan po, ang mga altar servers at maidens of Santiago at ang ating media group. Naghanda po sila ng konting anda sa likod sa may gazebo na pwede po natin pag-salu-saluhan pagkatapos po ng misang ito. Bukas naman po, ang mag-aalay sa ating misa, ang mga Ladies of Charity ng Betis, Legion of Mary, at ang grupong Tipanan. Bukod po rito, gusto po namin ipaalam na kaming Fiesta Committee ay hindi po kami magbahay-bahay para humingi ng donasyon, kundi po malugod po kaming merong mga mesa doon sa labas. Kung gustong magbigay, buong puso po namin tinatanggap at ito po ay makakatulong sa ating mga proyekto. Nakapwesto po yon sa labas ng simbahan. Inuulit ko po, ang kailangan po ngayon ay ang ating taimtim na dasal para kay Among Rao. Maraming salamat po. Balo ko po at bala ko, eman bisang pakilala, eman bisang magsalita, ining kaya katamong Fiesta Committee. So, dakal-dakal po salamat at sing Esther at king team mo, kaya nga fiestang masaya ang pong masuyo. Bali po, panamdaman kong panalangin niyo ko po. Panamdaman kong kaluguran niyo ko. Panamdaman ko pong lalapit yu, ing kaya katamong panalangin, king Apong Ginoo. At yakuman po makanya ning gagawan ko, paki panalangin da kayo po. Ito pong bisang pabless kay bataning misang iti, lumapit na lamo po. Lalong-lalo na ret ang ating anak, apo, na masakit, na kailangan pa manulo, kailangan uluanan ng Apong Ginoo. Pakilapit po kayo ni badalang panalangin. At maliban po kitang sinabi ng Atsing Esther, ako mismo po kukumbiranda kayo. Ako man makapagsalita, bengi-bengi para kumbiranda kayo. Ngayon ako magsalitang kumbiranda kayo. Makisulo ko po, mas kinano mo. Kang kinanwa kayong metong saging keng tao, kang metong yang kutsarang nasi, uminom kayong mundano, makisulo ko po. Ako mama ko, Dantelo, burito ko ang akit kenin Apong Tony, buri kong mangan ko keni. Nung mag-isan po yung paman keni, kilub po. Luban nyo kaya ka rin, dakal kaya pamangan ka rin. Hanggang nano mo po, makisalo kayo keng Sidianang Santiago para kaya katamungan po. Lalong-lalo na po king fiesta. So bukas po ing magmisa tamo i-Bishop Bart Santos, ubisbo na po ning iba, kay Batnanita i-Bishop Vic Ocampo, kapampangan niya po, taga Angeles, ubisbo naman po ning Quezon, kay Bathuebis i-Bishop Emer Mangalinaw, ubisbo na po ning Boyombong, kay Sabado, Biyernes po, Bishop Bendico, ubisbo na po ng Baguio,
Kay ba't kayong Sabado po, ay kayong Domingo po, ako po mawawala, in kaya katamong nunsyo, apostolic nunsyo, ya po magmisa para kaya katamo, at bendisyonane imbayong kampanang telagana ning Fiesta Committee para kaya katamo. Albentay po, bayang akit, ing malaguan pong masanting akampana. Kay ba't Domingo po, makanyan mo naman, deng misa 4, 6, 8, 10, denggan pong ubis mo magmisa la, danggat panapon 4, ang po pong 5:30, ninggat panapon. Ang po po itang miyaliwang palabas na si Jara ring Fiesta para kaya katamo. So, pasalamat ko po kaya kayo nga tutuki kaniting novena, ating ko po nga kasulubong nandin nga na among dapat kompleto kaya ing novena nga hindi. Balo ko po alimon novena ing kompleto yung pati Dalo Barrio kinumpleto yun na. So, maswelo ko po, masayay Santiago at bendisyon na nakatamo po ning Ginong Diyos. Kita mo po, talakad po para kintawling bendisyon. Para karing sablata mong intention, Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, tuwan niya panamanin buwaning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen ning Pilar, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. At ini po ing assignment ta mo, kayuli yu bale ngenimbenge. Sabihan niyo pong mitmong iyo mo, mitmong manyaman, pamagsabi ka rin kaya kong katubale, sabi niyo po karelang, I love you very, very dearly. I love you po. Salamat po. Ating Ginoo manatili kaya kayungan, At kay ka, Antimore. at bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos, ading kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midaune, umiyakay king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Dios. May pabengi po kaya kaingan, dakal po salamat king kaya kong pamanagon, mimingat ko po patang muli kayo. Ito pong bisang pabless, lapit lakin. Ito kuyo po rin buntok yu. At ingwanan yung gamat, patong iya po kem puso yu. Ganakan niya,
isulat karing puso yu, ing apo yung masakit, na panyad yung panalangin, ing anak yung mag-exam o magkakasakit kimbiyena, ring familyada ring anak yu, na magpumilit, magsumikap, masenso kimbye. Ganang kanya po yung asawa yu, ing katubalayo, ding pengari yung makatwa, ing pinsan nyo, di ba pa yu, ring kakaluguran nyo, napasaw king panalangin para kaya kayo. Gana kanyo po tunggal-tunggal, sampitan nyo lagi yung karing puso yu, at malugod talang ilapit king Ginong Diyos. Ginong Diyos nga ni kabingen, eke po manalangin para king sarili mi. Eke po manyawad tanda o milagro para karing sarili ming kapakanan o king pamanggaling daring kapanamdaman mi. Panalangin mila po, renin tao malapit kaya kami, denin tao manyawad panalangin kaya kami, denin tao mas mangailangan panalangin kaya kami, dening taong kailangan mong tagkilan, dening taong kailangan mong uluan, dening taong kailangan mong sopan, dening taong kailangan mong antabayanan o Ginoo. Ining apo ko, ining anak ko, ining asawa ko, ining kakaluguran ko, ining pinsan ko, di papa ko, di dara ko, di tatang ko, ima ko, riapo ko. Denggang pong taong malapit kaya kanako, denggang taong malapit kaya puso ko, denggang taong ating kapanamdaman o Ginoo, denggang taong masakit, denggang taong mangailangan pamanulo ibat kaya ka. Tagkilan mo o Ginoo, uluan mo king nanuman kapanamdaman da. Bakit mo karela ingalangan gamong lugod at pakalulo para karela? Sopan mula balang maging matatag at masikan pamikakatawan, masikan lubmarap king nanuman kapag subukan, babiyanan ning tadhana karela. Antabayanan mula o Ginoo, sopan mong milabas king aldoldo, dinan mong sikanan, dinan mong kapayapan, pagkaluban mong kapatawaran karing puso da, balang lubusan talakad at kumayap king nanuman daranasan da at kapanamdaman da. King lagyo mo o Ginoo, king lagyo ng birhen, king saub mo, king kekang pakalulo, king kekang ganaka, tagkilan niyo po at uluan niyo po. Eke manyad milagro o Ginoo, ikang magmilagro para karela. Ika ing milagro para karela. Ika ing manulo para karela. Ikang mami kapaldanan para karela. O Diyos mi, o Ginoo mi, manggaman kingalangang amen. Kilagyo ng Jesus, mi paldan la. Kilagyo ng Jesus, mi pasiknangan la. Kilagyo ng Jesus, kumayap la, ringgan taong panalangin nyo. Kilagyo ng Jesus, tumibela, kasalpantayanan, at lunusan nila ning Diyos. Amen. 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 Tawal po salamat. Mimingat ko po. God bless you po. Makipanganta pa mo po kayo hanggang siksikan ta mo.